tamir setimize taktık. Roket havalandı ve roket gidiyor. Çok güzel oldu Bulut'cum, değil mi anneciğim? Bu, Roket. bu, Roket işte bir tane. buraya yangın. Evet, yok roketin ucu yangın buradan çıkıyor. Çalışınca böyle buralar ateş ediyor. Vuuu diye uçuyor. Bak bu Yangın onun var. dumanı olmuş zaten. Ha? Bu dumanı olmuş, uçmuş gitmiş.